Así que niños, vámonos al centro de la pista. Vamos abriendo la rueda y vamos a bailar rico y sabroso. Venga. La descarga. Venga, chamacos. Dice. La descarga. Venga. Rico. Y como dice, mira, por primera vez contigo, la organización Cibo Cóndor. Ahí está Raúl, Alberto, San Lorenzo, Chimalhuacán. Venga. La descarga. Oye, como dice, 7 por 3, 21. Como la descarga ninguno. Ahí está por el muñeco y mi jefecita Ofelia. Venga. La descarga. Venga. Un descargazo para Raúl, la organización Cibo Cóndor, San Lorenzo, Chimalhuacán. Y un pequeño saludo para Víctor Bravo, sonido ritmo colombiano. Venga. La descarga. Venga, dice. La descarga. Venga. Ahí. Oye, como dice. Vámonos para sonido ritmo cumbiambero. Venga. Vámonos para Silvia hasta Nueva York. Ahí está para Silvia hasta Nueva York. Toda la gente de Iztapalapa. Oye, ¿cómo dice? La descarga. Vámonos para Alberto y el Memo. Toda la gente de la Emiliano Zapata, Eje 3 Oriente. Esta noche con sonido. La descarga. Venga. Vámonos para los catarros. Hugo, Esteban, Daniel, Efren. Toda la gente de los chimecos. Venga. Esta noche con sonido. La descarga. Allí como dice, mira. Ya llegaron mis seguidores, Jorge, Yasmín, Ariana y Carlos. Toda la gente de San Miguel Teotongo, 100% plátano mix. Sonido. La descarga. Venga, chamacos. Sigue.
Vámonos para Esteban, Hugo, el Fren Daniel. Siga. Vámonos para todos los chimenos de la 10 de mayo. La descarga. Venga, dice. Exclusiva de Titanio Record. Ay, la Pable la fe. Ay, la Pable placer. Siga. Ay, la Pable fe. No que no, niños. Venga. Ay, la Pable dancer. Fue Pable placer, ahí está. Samuel fue a ver un museo que puñetón. Ay. Ay, la Pable la ve. Oye, como dicen, Ay, la Pable. ya llegó la banda del Bachilleres 7. Siempre inmensidad, la descarga y el oso Candela. Venga. Toda la bandota del Bachilleres 7. La descarga. Fue Pable placer, ahí está. Samuel fue a ver un museo que puñetón. La descarga. Fue Pable placer, ahí está. Ahí está Pable a mover. Ahí está que este cuatro. Ahí está Tecale. Fue Pable dance, ahí está. Fue Pable pasea, fue. La descarga. Bueno, chamacos, hasta ahí nada más eso que nos dijo la rumba mayor. Bueno, niños, vamos a continuar adelante. No sin antes informarles que el día de mañana estaremos trabajando por allá en el estado de Morelos. Allá más o menos por el rumbo de Puente de Isla. Así que, chamacos, el domingo nos vamos hasta Huamantla, Centro Cívico de Huamantla, Tlaxcala. Sonido alucinación, sonido la descarga, sonido Baby O. Y bueno, chamacos, la próxima semana regresamos al estado de Tlaxcala y cerramos el mes de abril en Tulancingo, Hidalgo. Próximo sábado 30 de abril. Allá estaremos trabajando con el oso Candela, sonido la descarga, sonido Master y sonido Medusa. Bueno, chamaco, rápidamente te recuerdo todo lo que quieras saber de sonido la descarga, todas sus fechas, todo lo podrás encontrar ahí en www.impactosonidero.com.
Sí, www.impactosonidero.com. Así que chamaco, no se te olvide, si quieres checar la agenda de Sonido La Descarga, allá en www.impactosonidero.com. Bueno, chamacos, La descarga.